Муус устар бэһис күнүттэн республика үрдүнэн Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылаахтарыгар уонна тыылга кыайыыны уһансыбыт ытык көлүөнэ дьоҥҥо биир кэмнээх федеральнай харчынан төлөбүр бэриллэр. Тустаах көмө пенсияны кытта бииргэ тиэрдиллэр сиһилии Катерина Аммосова. Сарсыарда 11 чаастан пенсия түгэтээччилэр эппиэттээх үлэлэрэ саҕаланар. Бу күҥҥэ бастакы адрестара ытык ветеран Александр Силин дьиэтэ. 100 саастаах Дьокуускай аарма кырдьаҕаһа Илиҥҥи сэрии уот буулдьа ардаҕын аннынан ааспыта. Онон киниэхэ ыйдааҕы пенсиятын сэргэ биир бириэмэлээх федеральнай төлөбүр ананна. Владимир Владимирович Путин, наш президент, 7 тысяч дал ко Дню Победы. Да, большое спасибо. И ваша пенсия. Сейчас распишитесь и получите. Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө Кыайыыны туругурдубут албан ааттаах көлүөнэҕэ компенсация дойду хааһынатыттан тыырылынна. Онно 12 миллиардтан тахса суумма угуллан, сүрүннээн икки хайысханан бэриллэр. Бастатан туран, сэттэлии тыһыынчалаах харчынан төлөбүрү сэрии уот толоонугар кыргыспыт кырдьаҕас буойуттар итиэннэ кинилэр огдооболоро, ону сэргэ оҕо сылдьан өстөөх билиэнигэр түбэспит дьон ылыахтара. Онтон сыралаах үлэнэн кыайыыны уһансыбыттар пенсияларыгар эбии үс тыһыынчаны тутуохтара. 1941-45 сылларга алта ыйтан итэҕэһэ суох тыылга үлэлээбит дьоннор. Эбэһээт бэтэрээннэр буолбатах, бу категорияҕа өссө киирэллэр Сэбиэскэй Сойуус мэдээлинэн уонна уордьанынан тыылга үлэтин иһин диэн наҕараадаламмыт дьоннор. Онтон дойду үрдүнэн ытык ветераннарга биир бириэмэлээх харчынан көмө Кыайыы 55 сыллаах үбүлүөйүн көрсө аан бастаан бэриллэн турар. Ити кэмтэн ыла халбаҥнаабакка олохтонон сыл аайы улуу бырааһынньык иннинэ аҕа көлүөнэҕэ аадырыстанан ветераннар ис-истэриттэн долгуйаллар. От радости плакать охота. Я не знаю, как можно выразить нашему правительству какую благодарность. Биир үйэни уордаабыт кырдьаҕас саллаакка онон бүгүн күн бэлиэ буолла. Онтон пенсия түҥэтээччи Игорь Павлов бэҕэһээ бүгүн киин куорат 27 ветераныгар тустаах көмөнү тиэрдэ таарыйа буолаары турар бырааһынньыгынан хайаан да эҕэрдэлээн ааһар. Эһээм Сталинградка баран иһэллээн кэлбит. Инник улахан хейтин тыынаах ордон кэлбит этэ. Павлов Николай Иванович Тулагы. Баара эбитэ буоллар, конечно, мин көмөн ылаа диэтэ ол. Арааһа, сэрии ыар тыына хаарыйбатах ыала ахсааннааҕа буолуо. Онтон биир бириэмэлээх харчынан төлөбүр Кыайыы күнүн иннинэ бары ветераҥҥа тиэрдиллиэҕэ. Кыайыы 70 сылын көрсө республика үрдүнэн уон тыһыынчаттан тахса ытык ветеран биир бириэмэлээх федеральнай харчынан көмөнү тутуоҕа. Ити курдук ытык аҕа көлүөнэҕэ болҕомто уҕараабат. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.